Sai bem, é tolo. Fiha loto. Fiha siya loto. Teka siya rin le. Kita siya mo. Kai. Wala mo ko. Wow. Wala mo ko. Mas ya que mau tahu mas.
nation I can find. There's a town, Vava'u, that is calling unto you. So I return to my island across the sea. Beauty Mario, beauty Mario. And the midst of the crowd, there's a nation I can find. There's a town in Vava'u that it's calling unto you. So I return to my island across the sea. Beauty Mario, beauty Mario, beauty Mario, beauty Mario.
o bere mora peke o whamar maro te ngai whakatap. Me whai atu me kere kere koen. Tā ke whakahokwa te whakipo karama koen. Koe taimi koen ni, e lava mai lewa tahine PFTI. Ko Vesalua Tupou. Ta ko nea mai pia Vesalua Tupou ki hepa mo kātak. Tau ki tu ki orunga. O taritaria Vesalua. Vesa, ko taimi ke ha, ke taimi. There's an island across the sea. Beauty Vava'u, beauty Vava'u. And it's calling to me. Beauty Vava'u. Fakatulolo, Lady Asinate. In the midst of Tupou, there's a nation I can find. There's a town in Vava'u that is calling out to me. So I return to my island across the sea. Beauty forever. And the midst of the Tupou, there's a nation I can find. There's a town in Vava'u, and it's calling out to me. So I return to my island across the sea. Beauty forever. Beauty forever. Malo ate e whakamea, mo me whakilaro, ma urama atu whakikao. Malo. Tapu ki e o tua kune a whio i o tau rotorotonga. Tapu ki e kere kere ko whawhia ngai maari o ni. Tapu atu Lord Fakatulolo. Tabe ki a Lady Asinate Fakatulolo. Tapu atu matang maari e. Tapu atu ki e singa e pupungai whae. Ke singa pupungai tamai. Ke singa pupungai whangatua maane mo whangatua whawhinga. Tabe ke tau whanau. Ie hoa whakakoloa u tau iai. Tatu mua mo ko e whainga maari e koe ni. Ke tau kau whataha pe i hono lotua. O e aho o Vesa Tupou. Chiunia. Ke tau kamata pe e tau lotu. Ke tau kamata pe e hono lotui. Ai aho o Vesa. Ke rahiria. Ke tau whai a tau lotu whata. Ai te pire.
o e whiawheni. Koko e koe kuke whie Kalia, I tai ni pe. E toki hiri, ai whatongia koe ni, e toki whai atua e taulo tu whaata, e te pere o e whiawheni. Ko himi ki tau hiwai, ni mangi au, maa ono whawhora himi. Ni manoa ono e whawhora himi, ke tau hiwa. Monu e kakoa monu e tau mau hai ki ofa. Tari e tau loto, kau he tau mea katoa. Uiai he tau mamahi, whaha ki he otoa. Alu atu o te kaki, tene kau I hono fua. Hiki honoma. Tene toho pe ke ofi, au pe hono maa. Tu to tonu malohi, fai ngo fua e pega ta. Ahi ave kia tisue, o tō mai ha mamahi tāla ki o tau kete, o tō takanga hena o kutari ia, e ne fua o kawenga whakai ho mawhasia. Preso makehe o le whiwhini. Tō pēia pa mei he tohi palo vēpi. O kouhanga pē o tō o kotoa ai ngāhi mea te ulau atu pa mei he tohi palo vēpi. Ai au pē o na wharea. O e whoha poto. O e whiewhia anga e ne whae. Ta koe tama wane. Koe mamahi anga o e ne tamai. Whalalaki e ki aki ai kotoa o holoto. O ai whaki ki ho poto o tama tauhi e ku ngahi rea. Pea ko e ku ngahi whekau whao ki he kanoloto ke wheao mo koe.
Koe apasia ki asi hova, koe whehia ki e kogi. Koe mata rerei, i kai ala whalala ki ai. Koe hoi fua, o ku ha molofia. Ta koe whewhine o ku apasia ki asi hova. Koe ni e whamalo ia. Tapu ki e o tua ku nia whio i ho taulo Tonga. Tapu atu Lord Fakatulolo. Ta peke a reiti, Asinate Fakatulolo. Ka tungo ke upu ke e whainga maari e koe ni. Ke whai atu peha ki vahe. Pa maa e fola o e whiawhini. Tau o silawe i ko toa pe, ko e tau i heni ko e birthday. O Tupou. I e whiawhini. Ko mea ia na ku to'o mai ai e ki fola koe ni. Ke whai aki ai lo tua aho. O ku tāku, ko e tala noa o e tohi palo vepi. Ko no whakakau, o no whakamatala i o mo ui. O e whahinga e tangata, e mo e whewhine. Pea ku tāku ko ia, o ku lotu ko e poto o ia. Pea ku tala noa, ko ia ku ikai lotu, pea ku ikai tene mau ai poto. Pea ku nofo ai e whakakau, i ranga e whakakau ai poto ko Solomone. Ai ne whaki ai ne mea ko tope ki e o tua. O mahi no pe ai haranga e tui koe ni. Ko e tui na ne poto, ka na ne klo ia, i e mea ko tope. A koe taimi koe na hoko mea i e whaingata, ko si hova pe, na ne te kaki ki ai ne mea ko tope. Ana ko mi pe ai whakakau koe ni, ko hui koe tau ua mafulu maa tahani o vesa. O whewhine a mesa. A koe tae mea kune whanonga ea wa i hala koe ni koe wa i hala u whaingata. Ana mga tuunga e ku tō mai a wholofola koe ni. Ke tuange e ngahi mea o mamani. Ka e whaki ho poto. E koe tae mi pe o ku i kai ai ke whaki. Ai mea kotoa pe o ku ke whia mau ki a Jehova. Te hane o ku tasi ai whanonga ai tō taha koe ia. Ta koe tō taha koe o kunofo ai ne mui. Ta mo e ne whakakau loto mau pe ki he o tua. Te au te kaki ai ne mea ko tō pe ki he o tua mafi. Te koe mata rerei ia koe kai hala whalala ki ai. Koe hoi fua o ku ha molofia. O ku ha mai pehe ahoni pe a pūri a bongbong. Te toki haa mai he aho hoko. Ka koe whewhine o apasia ki a Jehova. Koe ni e whamalo ia. Koe whewhine ia o kutau o manaki ki ai. I he aho whakakoloa o kutau ki ai. Ke whaki, mofo aki. Aho o mea kotoa pe veta. Pama e ko si sukalaisi. Kola tonga hao kei whanonga. I he mala e o e ako. Mo e whekomi ki he poto. O wea pe e taimi, ua te mei fōi, i he whenga whaako. Ta koe taimi o ku te tangi, pia te huawai ke si hoa. Ta ku ne mawhi e mea kotoa pe. Koe whakakau ia, nā kukomi ai. Ai ki tala noa wa moe whakakau koe ni vesa. Ke whai a ke lotui, o ta ua taha. E ke whetuku toku a hau mea kotoa pe, ki e o tua. Mai no pe ngā whanonga ia e taini mi. O ku whaki ho mea watoa pe ki au huila pe moriri. Ta pe ki e whanga te hina, pe mo e whakatau ke te. Ta koe whaamu ia o e whiawhini. E whetukutuku ho mea watoa pe ki e kosi sukalaisi. Whetukutuku ho mea watoa pe o whaki ki a Jehova. He koe ia kune mawhi ia mea watoa pe. Koho poto koe ne ngata ku hoko e o tua. O whakaau, ai mea aku ke loto, ta ku ke whakakau ki ai. Au tala monu atu, ke hako sia o tau hua mawhulu maa taha i hon. I kai ke ai hame e te mawala malawa ke mau, ke whaki atu. Ta ko e ni bea ki kupu i wholofola, ta mo i tala noa e wholofola ko whakaamu. Ke whao ia ki hokano loto, whao ia ki ho loto ke whiao tu mau pe. Pea mo si hova,
I he aha kotoa pe ho maui. Koe wha muia pe moiuki. Maa ki tau tolu hon kotoa pe. Ai kakai ko tau loa nuku he kere kere o whawhiangai maani o ni. Awe kotoa pe, tau mea kotoa pe. I he o tua maafi maafi. Whange au, whitungo fulu maafaa. Whaa whitu whaa. I tau hiwa. O ku tau hira si hoa. O iau he ofa. E kai te utue noa. O iau he ofa. E ne kumi hoku hala pou pou he whaingataa. Te uteu ai kei nanga anga. O iau he ofa. Koe sipi awa ana, o iau he ofa. Nā kuafe me he hala, o iau he ofa. Nā kuhola o mamao kane kumi au he wao. Kumi po, kumi aho, o iau he ofa. O iau he ofa. Ngau e lau mui mui, o iau he ofa. E nu he vai whakanonga, tari e ne wholofola. Mā tā sio na whofonga, o iau he ofa. Jehova, Sabauti, hau koe o ngahi hau. Ko talone, o kutu i he tau kakapawhau. O maa o longa hake, ai hingoa kotoa pe. I maafi o ea whion. Me isi pete, nā te omi hokakai i moa. Nā ke tataki I toafa, mo ange hawhanua. Ka kotonga whoki, mau I nasi mo towhia. E hala, e mau whakawhatai, mo e whakawhiawhia. O toa maafi koe o toa lau I tāniti aia whiona. He koho lau I tāniti, o une whamatala, ai I kai hakamata anga, mo hangata anga, o ea whiona. Koe o tua lahi a ho a whio. He ko whamatala, o mamani kotoa.
Koe whamatala o e tangata o kuhanga pēta. Whapetai anga e ho mauloto mo maulau maari e whiawhi whakakoloani. Koe hui koe mau i he kere kere ko whawhia ngai maani o ni. Ke mau kau whakahai pe amo vesa Tupou Junior. Aho no hapai hake ki hea Fiona. Aho no aho whanau i. Mōni pe e ngāhi whola ko maulau. Ko ngāhi mea ia o ku more ngō fua. Pea mei he whiwhine pea mo e tangata. Ka ki hono whamanatu i he whiawhini. Pea ku whie mau ia ke whao ki he kanoloto. Ke whia tu mau e pea mo e a Fiona. Whapetai ho maulau maari. Koe hui koe ohi tama pea mo e tauhi tama. Ko whau mai pea mihi manawa matang maari. Ka pehe ki. Wele i pea e se tua talahi. Wele i pea matangi maari. E ke si ngahi fofongai family, si ngahi fofongai fae. Si ngahi fofongai tamai. Whangatoko ua, ka pehe ki e mau whanau. I he hoa whakakoloa ku mau iai. O ku whonga ola pe. Ai tauhi ai a Fiona. Neonga koe mau i he ni. O hono hapai whakataha hake. Ai tau o ke sāki o a Fio. Ka mau ngoi. Ai lahi ane e taimi. O ku ika e te mau matauhi ai ho mau ngāhi whatongia. Ki e mau whanau. Ai he ala mai te o e a Fiona. Ka ku mai kuna he mau whanau. Ai mea kotoa pe. O hanga e koia ki hono hapai atu ki o a Fio. Ai tau ataha o ke samalo. Ai whua ki mo ui. Ai whua ki tau. Whua ki ahorelei. Whua ki mea kotoa pe. O mau mata i hoa whakakoloani. O mga tu unga pe he ofa mata ata pe. E lau maari o ni o e a Fiona. Mau whi a pe o tua mafi. Ke si whua ki atu pe a vesa. Ta mohono tau ki hoa a Fio. Toi omi pe mua mai toi tau e taha. Ke whai ai e whanonga, ke whai ai mo e whakakau loto. Ka mo e whao kano loto. Ai mafi o e a Fiona. Ko e whehi o ku mau whai. Ka mei taimi ki ho i tāni ti. Toka mai ho lau maari e o ke a Fio tu mau i a Fio i ngani. Ka mau ka au sia hono tau mui. Ka mei a tua lo te Fakatulolo. Ka te heki a Lady Asinate Fakatulolo. Ka mau whitai mo tui ka mau whoki he ngai wheitu na mau whoki e. Mau kei kore pe lau maari e a Fiona ke tau whia tu mau pe. Ka mi he ko e ni. He kaha ua e mau whanonga. Whakatata atu ki mau tolu he haua whakakolani. Kola tā ke ngāwe e a Fiona. Whuatu ai ho talo ni pe a tālai ho katongia. A Fio e koe mau tamai ka tūke whai puno mua pasia e mau huke e a Fiona. Ia sisu klais ko alo. Ko mau i ki mo mau whamui. Amen. Kai me ngoni tau hoko atu ki he
e tutu o e keke. E ka hiria, e tong whai atu e lot fuata o e te pire ilo o e te fini. Malo. No, kamalo ki tau ki ai ke wau fonga te e tahi ni kongesa. Tai mwani ke tau whai halotu toa ata e te pile o e te pini. Toa mafi ua mau ikona ai ua ki taulanga. Taulanga i hono ua pe koe maalari a ho. Koe mea toko ni ko whai a hono teu e whakalangi ia ki ai tauhi. Te moe o whai a whiona ki e o whine koe. Mau whia mau pere, mau whai whita ia tu ki a whiona.
Koe rei ko toa pe, koe fōu mai pe miho o afio. Koe ni e si fofonga mōwhia ko whai he se do talahi. Ta pe ke matangi maari e pa moe family, ke whakahounga aki, ai ofa e afiona. Ka ilo ai, a Lord Fakatulolo, ta pe ke reiti, Asinate Fakatulolo, pe a mau mamai. Koe maulotu e atua whakafou mai haiwi, ko hiko ngai whatongia utoi pa mi ka hao. Si so kalais ko alo, ka ko mau e ki mo mau whakamo ui. Amen. Malo. Sapo pe moe afio e o toa. Mga tunga e tau whai e tau lotu pe moe tau whai whatongia. E se akoen. E whakatapeni. Ka Lord Fakatulolo. Ka ma Lady Asinate Fakatulolo. Ka ma whoke a Howeit. Te whakatapeni. Kia te se taho rewa. Ka ma mai fōu. Whakatapeni e tangandai whai whikau. Te whakatap ma wahe eni. Mea kia Vesalua, Tupou, agua ana e aho koeni tau whataha mai o whiwhi ai. Whai longa ai tau loroa koeni wataha. Koeni moui mai eo au ke seaf koeni. Whatapu puki heni ke huila. Ka maa e whangatamai ko toa pe. Whatapu heni kia liri. Tau mai whanga whae. Te whoke whakatapu ka whiwhi. Te whoke whakatapu mawaheni ko hiki a Fakatulolo ka maa no ka inga. Te whakatapu hoki he ki aiba mo nau kau wholau. Whakatapu atu ka tiki mau tolu ko toa pe. Ko mau
mea mai e fia fin, tau whaironga, ai fia, ai family, o tau kamata ke whawhitai o tau o tua. Ko e fia koini ko tui pe kumou pahia, he reo koini he whakahoha atu, ka he kai ke tuku e waka ka whai hakakau, pau pe ki toa whatongia. Kia koe whatongia koe e fia fini, ko ku whai pe rea whakawhisi, kia whai pe mo rea whakamalo. I he fia koini. Ko hi o ku whonu ngutu, o ku lau maari e, tau maa, o tau lau maari e, mo tau lot. I he fia koini, ko hi koe whai mea whakao, ai o tua, ko ne whai, i ho tau family. Ange koe ko mo mea i, ko i fia whenia nai pūri, nai misteri, ko hi ke mea mai lot Fakatulolo, ka maa Lady Asinate Fakatulolo. Nā mea i he ki kātoanga masiva ai family. Ka koulau kou manu, le mok tā puak, ke whai ai rea koini he whak koini. Ko hiu ku, e ku lawe i, o ku whakalau maari e, te whaka o tua, ai tau kātoanga nai whai. O kamata pe, me he whau whamiri ko whai, he egno pere, kia hope mai ai, pe tafe mai ai maa whana ko ia, o tau toe inasi ai, i he whiaf koeni. Kia ku whakamahalo a pit, kia huila, maa riri. Ko hi ko nā, o mai, ai ngahi whainga maari e koeni, ke whai hapa hoa. E matang maari e, ngahi tau au ko tō pe ko whai, ke fia whoko e lava maa sāpoi, o tau inas whakataha, e whamiri. Te koi au pe he, ai whakamalo atu ka tiki mautol ko tō pe ngahi, kupu whikau atu ko tō pe whamiri, ka tau pe he ongo whamiri, e ko hoko pe ua taha. Ka koe ne taha, ko hipe ko ofa da taha pe o tua. Hange pe ko whakawha ko whai, na e si lilo pe Asinate ia, he vai ko lupe, te mo e vai tufu tere, ka uma whoke vai ko re rea. Ka kohi, ko tataki he o tua, o whea, e lot Fakatulolo, ai ki konga kere masiva koen. Tau lau ai koe tāpu aki tama manu. E whiaf koen, lot Fakatulolo, wate tala manu, ange pego ko os whai atu ka tik moa, ko hi ko kamataanga, o e whawhamit ko kamata. Ia, he kai ke tuku e mau huwhekina a o whare. Neo pēu kai ke whewhe lotu. Kai mana tua ma, ai whituona, he lotu o toa pē whai, e whamiri ko eni. Kia ku whaeta muni. Kau wasa mo heke tahine PST. Vanessa. Heke ilau ke fu hoi fua pehe. Ako e whia fin, toki anga he hope te ta ua taha, o toki whakalau mai ka sia maani peko hui kai ke tui haku sio ata. Ako e fin, ko tui haku sio ata whakalau maari e o siat ka te koe, o ku ke whakafo. Ia nge peko e mea e whai se kau, tau whawhitai ke fia e whai se kau, me o mai ai fola ke ne pātolo aki ho mo ui e Vanessa.
Tau tui ke matai kolo ia ko fuaki atu kat koe. Fai pe popo ia uhila moliri. Kai ke tuku ia. Tau hui. Ka kau parangi fok. Ko ni hoko tau wataha. Ku fuaki atu e kigi ate koe. Ko kigi ko ia. Pe koa ku ke tau atai. Taka tau. Anga tau. Ulunga whafonua. O kai ke tepe ke tau atai na koe. O ke kei. O kei puka pe uhila ki ta mo liri. Tau ape ku ia ha aho. Ko ia ha talavou fou mai. E lo to faring. Te ateu to tari talavou ko ia hange ko ia ku hoko. Ta ko te mea pe ko whatokanga ki ai. Ko hi ko e ngo fai te ne u fou mai ka te au. Pana tari si ape. Ka ko whatokanga na ke mamahi ha fai to hoko mai. Pe teu I kai. Ake to anga pe whakahua. Ka koe fia aia o whonu ngutu ho maulo to I e whakawheta. Koe e fia fin whoke, fia. Kia koe fia pe whangi mea ko ki toanga pe ki ai. I e taimia ko aroha ki ai o ulumotua. Kia o ki ai whangi mea pe ko whaam pe ko hiko mea langa ai whamiri whakalukufua. Koe ku ki whanau whoki tonga. O ko os tarangi ka ting nau tolu. Mo ilo. Koe ngahi whakalalaka whakaono pōni. O mai ia ke tau ngau e lea. Pe kai ke uwhia maari e. Ke mo ngau ea ke mea ko ia. Ke o hake e mea ko ia. O kui kai ke whe unga. Mo ngau ea ke ngahi mea langa hake whamiri. Mo langa hake mo ui e kakai. Oa te mo. O mai ho mo ngahi. Mea koe ke aonga. Tai aonga. Ke o mai. Ke whaka. Mere I anga e tau nofo. Ai whamiri. Tuke kakai ke heia. Ka pau ki aha nau. Luma mai. Ka pau ki aha nau lau mai. Tupe ki nau tolu ia. Ka koe lo toi whamiri. O tau. Ke tau whiofa aki. Lau pe toko taha kotoa ko toko ua. Ko tunga ane. Ia ke pou mau pe. Ki he lelei. Whakalukufua. Pako tui. O tau pe ke pehe. Ao tau whamiri. So hi. Ko awhea mai e ho weki. Ao tau loto whare. Pako tui. O toton. Ke tau. Whae ngahi mea. O tau ke tau whae. Pako tui. O tau tolo e whamiri. Ko tau toko taha eni. Ko leiti Asinate Fakatulolo. Whakatai aha tau fotu ki ai. Mahinga tau tolu. O kai ke te fotu au. Ko e ulumotu au. O fotu au. Ko e tōta. O ko whakahiki hiki. Pea whakalangi. A lot Fakatulolo. Kau maare ki Fakatulolo. O kai ke hoko ia. Ko hua whiwhini. O ko whakapa ki ai. Ko hi. Ko e tuunga. O kunai ai. Pea ko tonbe. Ke tau whai pe ko toa pe. Pea ko ia whamiri. Ko pau pe kia taha. O kai ke whie maari. Ke ki whahakoin. Ka ko kurea pe a. I lau maari e whia mo tau ataina. I tau pou. Ke langa whare ko whai. Tau whapeta. Ko i ka koen. Tau inas whakataha. O Vanessa. I ta au. O e whia. O ngai kātoang tau whai. O tui pe tau ke tau whia ko toa pe ai. Whamalo atu anko whamalo nei. Ke ngai whamiri ko toa pe. I ngai ngau ko toa pe tau whai. Ko tau anke ki. Mahau fulolo i rea. Ko tau anke ki ngin tāpa ki ki motolu. Ka mai kau titi ai. A mo foki. A mo foki atu e whai whatongia lelei. Langi ki. Ai ngahi whatongia ko tope whai ko mo heni. Ka ko tui tāpa kina pe ki motolo e ki. O mo reo. Ka mo ngāwe ko tope whai. Ka ko ia ku
Te ki whakawa au tatau atu he. Ngaro. Sai. Ko tai min whai atu ki whakamei te ki di ai mo wakai mai pe ki ai. Maro bito. Ko le ke u fatap me afio to da u ha dapat ke ngapel fakatulolo dapat ke fakatulolo da ma vai ke taine PFT ya hon pe fatap ke batang mari Muhammad Apure dapat ke sapoi dapat ke ki moto ko ta pe tau ka nga ka ya hon e fatap ma vai pe foka huila ya moli kai ata pe mo ke fanga marien ignopere dapat ke le ki fatulolo fa mo de pe o ku loto pe ke puke whainga maari e ko ni ka ko tau mua ko wha mo re atu ko hi ko wha whotunga ko no ko whai na u teu whai wa mai au e ka ko e ka kena kai ki wamana ke urea ka ko whakau kau hake pe e utua ke pe o wha whofonga e te mautare ki ta mo e ako maalunga ange ko Tupou a whaka maalo lahi atu o tui maha ko ki pokalama pen te mau walala vai o whakakato ki whatongia ko ni ono wha whofonga e atu pe ha whaka maalo lahi au pito atu ya te ki moua. Ko hi ko e lawe i beau i no bere ko ho mafu o goriska Tupou. Ka ko uhi ko ofa ho hoa o whaanga o ke whakaina sa ke mautolu ai whatongia ko en ke aho nai whakahoko ai. Amo mali ya o ko lau tā poaki ai. Ya mo e ako malungan ko Tupou ka tata te fito ke whana u ko en. Au le rea tu ko tu o ku ka ke puri hata ke ki tamangon ko nisa ta ki poti o ilo be de mau ha ba wa fa ja dan ha ke tao ke to ko ni mai ya mai nisa ku ma ka ku talan ha ke tao wo te mau lam to fa fa tongia ka ko pulu go ni e ke to ma u ya pe to fo ma a fe I va un ka ko hinga ia e kutu o whafonga e atu a whakamalola. Koe whanau ko ni, ke urawe I au, pe tēnau te mau hawhai ngā maari e pehe. Ka e tohi, I he nau mo ui, le iti Fakatulolo, a whai ngā maari e koni, na mau lere mai ke lolo, ke whai whatongia ko ni. Pena anga whewhe, a mea na mau lava, ka kona mo ni o ku mau koloa ia. Ka ko loto be ke whafonga e atai a ungatea, ko pure a ko malungan ku Tupou. Ka mo e whamiri ti ai, ha whamalo lahi atu. Ka moua, I he loto le lei, mo lau maa le lei, ke mau kau, I he langi o e aho. Ka te he whoki ku whamalo lahi atu, uhila. I he
ui lo pe wa fa nge pe fai pe misi go ni ya ko hono mo ni o phange pe ko me a ko ai no bere la hi pe nga ha ke he ko fa ka feta I lava le le fa tongia pa ku fa malo la tu hila pe moliri I he motokoni mo ofa o whakakau wai ai whamiri titi ai ke mau kau I he kātoa ngā. Nā ose mau ki Polokalama I he po whalai te mea mai kovanao tā mai. Ki ai ke tā lunga whakahoko. Le ku ui whanau ane nā talangi. Mō mai ki he ko hio ku loto a Fakatulolo ke mea hono hoa ke taimu wholahaka ai a whakahoko. Ka uhinga mau tuu me ai, e kore ka whakahoko, ke mau whae ki tālunga goni. Ko tālunga goni o koe ke whakatonga. Ko hono ke lesi o ona, ke ua te ke longoa. I mo whanongo hiwa pe, mo whanongo pe ke mea, ka kore ka whakahoko, ke ko whakahoko, o gune whakotuu e ki iako ta o lunga. Mo whasio pe ai mahalo Facebooka, ko e sila pelua Dance and Singing Academy. Ka ko ia gune toa nga ia, te mau waipe mga solo ai ka taki whamorimore pe ke mau ngau atu ake maika ka solo atu pe ta maiki mau ke ke fulo te ke whanongo lele pe ki ai ka po te ke whakalongolong ko ia ko whano whakatoa ko whamalo lahi atu o whalahi atu ke igno bere monoa pa ke kia uhila ia moe kainga ko tope ki hen te vile malanga te tawat. Love you.
Kalau jadi ni kita talung ada hal ni. Mari, cekau, puno. Oh iya, tanda dia ke bawah di sini. Tahu ada puno.
O malot, ya kolenge Fakatulolo ko tayo niyan tao wa ke ki, ya ka osia pa tao hoko tu ke malo. Koe ki ene tau uanga formataha o Vesalua, Tupou Junior, o manaki ke fua ki ai, e ne tangata eiki o uhila Tupou. Mo mea mai ki ai. Kore whamore mo ratu, tupe mua ke whai haki whakatap, kia loa te Fakatulolo. Ka umaa tahene ko Lady Asinate Fakatulolo. Ka kore atu ke uhufanga e whakatap ko toa pe. Ka hanga whaki mua ki a tahene ko Vesalua Junior. Ki mea mai ke Vesalua. Vesalua fere ngahi ki ngingira. Na whakaupau ke whakatau mai, ke hanga whaki atu, ke whetapaki he pōni. Maro. Ka koe ki koe ni o kou whaki atu ka te koe, he kai ke toe popo ia. Koe ki ia koe ia te ke wheao pe koe mo ia au ki he vani. Koe ai koe ahoni, whakamaro atu o tawa ngo fua. O whai e ngahi mea ko toa pēna u hanga o ako na ki koe ki ai. Koe ahoni. Ke iama pe matapaka te koe. Neongo koe tau ataha ku ke alu o whai haroto. Ako kuloto o ke iama pe matapaka te koe. Koe ako ofa lahi atu ka te koe. O whaki atu e ki koe ni i he huafa lau mare o tua mafi. E rewa maranga e tau. Maro. Whaki Kole ke u whamalmalo atu, i e tala whatap kakato e whonua pia mo lotu. Whatapo atu u lot Fakatulolo, se heke a leiti Fakatulolo. Whatapo atu e tangata e Fakatulolo, a whaalunga Tonga. Whatapo atu ke kainga lotu, o Vesalua Junior, o tau ka whataha i e whias koeni,
ke whailonga hono ta ua fulmataha. Kole pe mua ke u tongia whawhae e fias koen. Isa ko me ite ho mauloto. E katoanga tu lo tolu e wike ko tau whia. Whamole mole pe, ka whahoko atu a keke. Ko e keke uluaki. A Vesalua. O ku ave ia mai ang umehitanga. Kia whiwhita ho lewa. Pea mo vai fo'ou. Hiki akia ko ngā mea hinehina. Pea mo e fuatanga toka hongo fulu. Ko e keke hono ua, ko e keke ia ai tangata e kwhai whekau. Hiki akia e whala te kumi mānima, awhi akia e fuatanga toka hongo fulu. Wha malo atu, ko e lava ia whatongia e fiasko e ni, malo apito. Monu e ka koha monu, e tau mauha e ki ofa. Og ne tali e tau lotu, kau e tau mea kotoa. Og wai ha tau mamahi, whakahaki o tua. Aluatu o te kaki, tene kau i ono fua. Tulou, tulou, tulou. Pea moe Elioni au niu o universi. Koe whakama o popo anga, o taimi mo i tāniti. Tapu kia lot Fakatulolo, kako eiki kovana, o i wahe whanua Vava'u. Pehe kia leiti Fakatulolo. Tapu mo tangata eiki whaipekau mo hataula eiki. Tapu ke eku whanga eiki mama. Whiwhita hao lewa Tupou, pea pehe kia vai fo'ou. Tapu ke kainga eki kotoa pe, pea me nasa leti, pehe ki hoku kainga kotoa pe, me funga tuftele. Tapu ke ku kau whakaafe kotoa pe, sola moa vulangi, ko tau te fua whakataha mai, ki api, ko whakapea ngai ma oni oni, i awha ko loa ko eni. Kai ata, mo fine motua tu ani, ke whai halea whakamalo. I kai ke iai haka veinga lea, ka koe kulea whakamalo pe, ki e ofa, mo tauhi ai o tua mafi, o malava ke ua usia ai, hoku maka maile, ta ua taha. Pea i kai ke whai hai kisia, ka o ko lea whakataha pe, mo tangata me tahi ka leli, ko e kipe. O ko malo atu heni, ki e ko wana, pehe ki ho hoana, i o mo tuku taimi, ka mo mea mai, ke tau kaunga kau whakataha, i hono whakawhiawhiai, ai hoko sia haku aho i ahoni. Whakamalo atu heni, ke whanga eki mama, ho mo tuku taimi, mo whakaata-ata whainga maalie,
ka maulawa mai ke tau kau whakataha i ahoni. Whamalo atu heni ki he tangata aiki whaiwhikau mo hatau la eiki. Ho mou whakawhainga maalia ho mou taimi, ka maulawa mai ke tau kau whakataha i aho koeni. O atu heni ai whamalo ki he kainga eiki kotoa pē me Nasaleti, pehe ki he whunga vai ko tuftele, malo ho mou ofa mo tokon ko mou whai mai i ahoni ki a te au. Whamalo atu heni ki he kongo mātua, uhila kau maali li ola. Malo whau he tauhi, malo whau he mau ako naki lelei. Neonga koe ahoni o kutaku, ko tuku mai ke mau ata mo tau ataina. Ka hange pē ko whanga te hina, ko nau muaki, te mau ki whaongongo pē, o au ki he ngataanga. Whamalo makehe atu heni ke he kumam, Vesalahi, malo si o tō wanga ki a te au. Malo he tauhi. Malo he mea ko toa pē ko ke whai mai. Ko lau monu, o lau whafuaki, ai e hahoni. Pea ki a sola moha vulangi, maloho mo tuk taimi, ka maulawa mai, ke tau kau ngā whiawhia whakataha i ahoni. Whamole mole atu, ka pau ne iai halea, e tōki tua pe tō lulunga, ko lea Tonga uktaka, ko vale pe a whanau, ko poto poto pe a niumui. Lewe lewa malanga kau te tauat, malo.
Wanote o sole siene ma viene qua cena quali dunia sotto finestra noia restaria Wanote o sole siene saw you with your eyes so tender. My heart was captured, my soul surrendered. I waited a lifetime, waiting for the right time. Now that you're near, the time is here at last.
Tupou,
Kalia Vava'u Lahi Koe ai topua te mane Wata te liu petile Ko hai pepe Kakana Kia te wahe Te whahinga te kukongi Tua te alua e maui Te omo te a te whete Leo Kalia Vava'u Lahi Koe ai topua te mane Wata te liu petile Ko hai pepe Kakana Kia te wahe Hallelujah.